Ис ахӕм професси Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕг. Уӕ изӕртӕ хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Республикӕ Хуссар Ирыстоны милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды хӕстонтӕ кӕддӕриддӕр уыдысты райгуырӕн бӕстӕйы ӕнувыд хъахъхъӕнджытӕ. Знаджы ныхмӕ тохты фесӕфтой се мгӕрттӕй бирӕтӕ, бирӕтӕ дзы абон дӕр сты сахъхъатджынтӕ ӕмӕ сӕ иу къорд та сӕ зӕрдӕты ӕнусон хъӕдгомау хӕссынц се мгӕртты мӕлӕт сӕхи цӕстӕй куыд уыдтой, уыцы уӕззау нывтӕ. Уыдонӕй сӕ иу у нӕ абоны алӕвӕрды уазӕг Гӕбӕраты Алим. Махӕн нӕ куыст ахӕм куыст у мӕ ссыдтагон знагимӕ сӕ мидӕггагон знӕгтӕ схонон, уый дӕр мын зын дзурӕн у, фӕлӕ фӕӕмбайдӕ мидӕгӕй дӕр не хсӕнады хсӕн ахӕм адӕм кӕсытӕ уже законы сӕрты дӕр хицӕн байдайӕн, чи ирон ӕгъдауы сӕрты дӕр хицӕн байдайӕн. Уыди нӕм рухсагад кӕнӕм ахӕм хабӕрттӕ, макуал дӕр уыди нӕм хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ лӕппутӕй райсом куыстмӕ ӕрбацыди ӕмӕ дыккаг бони хӕдзармӕ нал бацыди. Алы ирон адӕймагӕн дӕр йӕ хӕс у мӕ Ирыстоны зӕхх бахъахъхъӕна. Алим райгуырд Цхинвалы районы Залдайы хъӕуы. Йӕ ныййарджытӕ куыстуарзаг бинонтӕ уыдысты. Алимӕн йӕ фыд Юра ӕмӕ йӕ мад Дуся бирӕсывӕллонджын бинонтӕ уыдысты. Хуыцау сын цы фондз фырт ӕмӕ иунӕг чызг балӕвар кодта, уыдоны ахуыр кодтой куыстуарзондзинадыл, сӕ удты сын нывӕрдтой ӕгъдау ӕмӕ фарн, цӕмӕй рӕзтаиккой аккаг хъӕбултӕй. Алим зӕнӕджы кӕстӕр кӕй уыд, уымӕ нӕ кодтой уӕлдай хъулондӕр. Исорупӕт хӕдзар чи сарди, мӕгуыр зӕхкусӕг адӕмӕн дысты фос дардтой, зӕххы куыст кодтой, куыд фӕзӕгъынц, зӕхмӕ кӕрзыныл чи бӕззы, ахӕм адӕм. Хуымӕтӕг адӕм. Чъӕх адӕм чи у. В основном джимыккаг сарди, гӕбӕратӕ. Туӕ хӕзаджы тыбылтӕй сары мӕй та хӕбӕлатӕй. Зор бони уыди мӕ-иу районӕй къуыритӕй кӕрӕдзимӕ росу-босу. Тавдӕу раздӕр хъӕуты адӕм иуылдӕр уазӕгыл уарзтой шин кӕнын, мӕн ерын цыдӕргъуызон сты горӕты адӕм йеддӕмӕ. Чъӕх шингӕнӕг адӕм, мӕн афтӕ никуы уыди, мӕ никуы хъуыды кӕнын, ӕз мӕ мах уынгмӕ исчи рбазыди мӕ мӕ фыд хӕдзармӕ ма рбакӕна. Афтӕ иннӕтӕ дӕр хъӕуы адӕм куыд вӕййынц, сӕ сиахс сӕ кӕрдзын нӕ хӕлӕг кодтой. Сӕ уавӕртӕм гӕсгӕ чи хорз фӕсивӕд кӕмӕн куыд йӕ бон уыди, афтӕ ахуырыл дӕр архайдта, ахуыр кодта, кӕмӕн куыд йӕ бон уыди, афтӕ спортыл. Фыдтылӕттыл алыхатт дӕр кӕстӕртӕ куыд гӕнӕн, афтӕ ххуыс кодтой, лӕггад кодтой. Даже мӕнӕ ирымаджы сызгъӕрин адӕм фӕцъусдӕр сты, фӕлӕ ӕндӕр афтӕ у фынгыл кӕстӕрты алыхатт дӕр змӕлын байдайын. Чи фунджы фсымӕрмӕ их у стӕм хсӕз сывӕллонӕй афтӕ куыстой, зӕххы куыст, фос дардтой. Нӕ зӕгъгӕ ма строгий уыдыстӕм, ӕй нӕ афтӕ никуы хъуыды кӕнын мӕ фыд мӕ фӕнадта кӕнӕ стӕр кодта, фӕлӕ мӕн афтӕ иу ӕрбакаст дӕр мын уже фаг уыди, фӕлӕ афтӕ зӕгъой ма мӕнӕ строгий уыди, мӕ дыл хъӕр кӕнӕ мӕ дӕстӕртӕ, афтӕ нӕ, фӕлӕ мӕн афтӕ йӕ ныхас нын куыд фӕзӕгъынц, закъон уыди. Мӕнӕн дӕр ма мӕ хистӕр ӕфсымӕртӕн дӕр. Мӕ мад ма мӕ фыд горӕтмӕ раздысты уӕддӕр кӕддӕр стӕр хӕссынты, стӕртӕй цӕгъдимӕ-иу. Мӕ хотӕ ме фсымӕр, мӕ хомӕ ме фсымӕрты цур баззадтӕн. Мӕ джах мӕн афтӕ куыд адӕймаг йӕхи сывӕллон хъомыл кӕны, афтӕ мӕ бусмӕ кодтой ныхасӕй. Мӕ хистӕр ӕфсымӕртӕ мӕ хо уыдони кодтой хӕдзары куыстытӕ, иу дӕр сӕ басадмӕ, иу алчидӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ куыст ӕрцыди. Алим хӕрзчысыл уыд, гуырдзиаг-ирон ныхмӕлӕуд куы райдыдта, уӕд. Сӕ хъӕбулты цардӕн тӕрсгӕйӕ бирӕты бахъуыд сӕ фыдӕбон, сӕ хӕдзӕрттӕ ныууадзын ӕмӕ Цӕгат Ирыстонмӕ лигъдӕттӕй фӕлидзын. Уымӕ гӕсгӕ Алим дӕр скъоламӕ цӕуынхъом куы фӕци, уӕд фыццаг къласмӕ бацыд Цӕгат Ирыстоны. Уый фӕстӕ йӕ ахуыр адарддӕр кодта Хуссар Ирыстоны скъола-интернаты ӕмӕ йӕ каст фӕцис ӕнтыстджынӕй. 45 аз мыл куы ссыд, уӕд фыццаг узмӕстытӕ райдыдтой мӕ ме фсымӕртӕ мӕ хотӕй ахуыр кодтой, куртай скъола куыд интернатон. Ӕмӕ мӕ хистӕр ӕфсымӕр цӕ ракодта, уымӕ Зӕлдамӕ ссыдысты. Змӕстытӕ дӕм райдыдта мӕ. Фӕлӕ ма сыдысты, мӕнӕн ма скъоламӕ сӕнафон нӕ уыди, мӕ рай нӕ куымдтон куыддӕр мӕ фыдимӕ уым баззадтӕн ӕмӕ мӕ сами хистӕр ӕфсымӕримӕ. Стӕй иннӕ аз мӕн дӕр ме скъоламӕ сӕны рӕстӕг ӕрцыди ӕмӕ мӕн дӕр акодтой. Иу первый классы мӕ второй классы ма цъус уым сахуыр кодта. Скъола фале куы рцыдыстӕм, уӕд нӕ ирон уым кӕм и, уым хо интернат уыди мӕ нӕ уырдӕм бакодтой. Куырисӕры-иу ссыдыстӕм мӕ-иу майрӕмбон изӕргӕнӕг-иу сабаты фӕссихор ссыдыстӕм. Чъӕх ахуыргӕнджытӕ нын ден дӕр сӕ фенын байдайынц, салам фӕзинтӕ мыл кӕнын байдайынц. Сывӕллон алхатт дӕр хӕчъигӕ галиуӕй, уӕлдайдӕр уыцы рӕстӕг уже цъус бакалайдӕ цъус гали кӕнын райдыдта йӕ уже ӕчъигӕммӕ. Чи галитӕ дӕр уыди афтӕ. Фӕлӕ дӕр Ерыншевза привычкатӕй мӕ наши электронный тамакотӕ мӕ сдӕттӕ баяд нӕй дӕр нӕ фӕлӕ нӕй тамакотӕ дӕр никуы нӕ гасӕй. Ӕз никуы хъуыды кӕнын, мӕ махмӕ афтӕ или тамако, или сидӕр, или куыддӕр, или хогалиу дӕр раздигъуызон, уымӕн афтӕ ӕвгтӕ цъӕл кӕнынтӕ сидӕр та афтӕ нӕй, фӕлӕ афтӕ уын шумный класс конд афтӕ уыдысты. Сыстой хъомыладыл дӕр, мӕнӕ уым нӕ изӕры рухс дӕр-иу хонади, фылдӕр мӕй нӕ ӕхсӕвы сывӕллӕттӕ иу классмӕ нӕ бакодтой изӕры арты скодтой мӕ афтӕ песы рухсмӕ лампӕ рухс дӕр уыди, афтӕ свечкатӕ мӕ иннӕ уым ссывтой даже мӕнӕ гуырдзиӕгтӕ куыд хъыгдардтой мӕгуыр адӕмы, фыдмитӕ кодтой, дӕттыл дӕр иннӕ тынг бирӕ зӕрдтой. Ӕрмӕст ахуырадыл нӕ зӕрдтой, фӕлӕ мӕн афтӕ хъомыладыл дӕр, историйыл дӕр мӕнӕ куыд уыди, куыд ӕрбацыдысты, куыд сыгътой, куыд мардтой адӕттыл. 2004 азы Алимыл 19 азы дӕр нӕма сыххӕст, афтӕмӕй бацыд Цхинвалы милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къордмӕ кусынмӕ. Уыцы рӕстӕджы уӕлдай тынгдӕр скарз ис уавӕр. Гуырдзы бацахстой Сарабукъы бӕрзӕндтӕ, баирвӕзтысты Тлиахъанамӕ, цагътой сусӕг-ӕргомӕй ирон адӕмӕй сӕ къухы чи фтыд, уыдоны, афтӕмӕй Ирыстонмӕ ӕнхъӕвзтой, фӕстӕдӕр цырын артӕй чи ссыгъдис, уыцы арты ӕвзӕгтӕ, ӕмӕ адӕмы цард ӕппыныдзухдӕр уыд тасы бын, уӕлдайдӕр та хӕцӕг лӕппутӕн. Дӕттой казармӕ мӕнӕн суанг дӕр фӕстаг хатт мӕ хъуыды кӕнын 21 сентябры монастыры зонгбонати хуысгӕнӕг талкамандар мӕ монастыры лӕдыст уыди разный гостытӕ Гуджабары монастыры, Убиаты, Ауневы, Цънелисы дӕр иунӕн. Размӕ поколение дӕр чи куыд нӕ федтой, фӕлӕ мах поколение дӕр ращыди фыдӕбӕттӕ чидӕртӕ федтой. Ирыны думӕ гӕсгӕ йе мбарыны афтӕ или чагӕйдӕр афтӕ, фӕлӕ адӕймаг афтӕ сфыхти чысыдӕр афтӕ мидӕгӕй. Бахъардта дӕм дӕ Ирыстоны, афтӕ ма йӕ тыхстдзинад тыхсын кӕны стӕргъуызон. Сыддӕрдӕджы стыхджын кодта мидӕгӕй. 2010 азы дӕр Мӕвдӕм азы дӕр Убиаты лӕудыстӕм. Ну, почти алы бон дӕр, перестрелка уыди алы бон дӕр ихстой мӕ-иу. Сымӕ мӕнӕн дӕр бӕстӕ, уым хӕсджыди мӕ уырдӕм ӕрсыдтӕн мӕ уым та дӕм концерт. Ацыдыстӕм уым дӕр бирӕ лӕппутӕ, фыдӕбон, ӕхсӕв, уазал дӕр, къӕвда дӕр. Хӕрдӕй сух нӕ уыдыстӕм, динӕ фаг кодта алцыдӕр, фӕлӕ чъыфтӕ фыдӕбон уыди. Снайпертӕй цынчы бадтимӕ-иу машинӕтыл кӕй уым дӕр ныччыдыстӕм мӕ исты-иу чӕн километр мӕ ӕрдӕг 2 километр та-иу къухӕй ныччыдыстӕм, кӕм нӕ хъуыди лӕууын, уырдӕм. 2010 азы 6 августы Алим ӕрыййӕфта Убиаты хъӕуы посты лӕугӕ. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй уый хъуамӕ 7 августы раивтаид сменӕ, фӕлӕ уӕдмӕ гуырдзыйы снайпертӕ фӕндӕгтӕ ӕхсын кӕй райдыдтой, уый тыххӕй иннӕ къордӕн нал уыд бацӕуӕн. Уыдон бынатмӕ бафтыдысты ӕрмӕстдӕр изӕры, куы рталынг ис, уӕд. Горӕты дӕр уже ничего афтӕ. Мӕнӕ ма военныйтӕ сызмӕлыдиттӕн, гражданский адӕм уже ясно уыди. Давай рулӕфӕм, сум дамы дженисты сум бахӕрджыстӕм. Как раз я президент Саакашвили де телевизоры жыртта, мӕнӕ там все, ничей хӕст, ничей сабыр алшыдӕр. Ма фӕллад почти 2 бон фестӕм Убиаты бустӕмӕ. Афтӕ куыддӕр хуыссыдыстӕм, афтӕ мишос ращыдайт. Ма стыртӕ хсен райдыдтой. Мӕнӕ пекарнярге кӕмдӕр ӕмбӕлдыстӕм ӕмӕ гӕсгӕ куыстмӕ дам тынг хъуыстысты. Цъускай. Инӕллӕджысты, ӕгъуысӕллӕджысты. Ма сыстадыстӕм фӕстӕмӕ. Куысты уыдыстӕм, куысты сумӕ ӕндӕр афтӕ пырхыздонӕй. Ӕнӕ интернат кӕм ин Здонӕй цын фӕхӕццӕ илли цын сӕгӕй дӕр уырдӕм, фӕлӕ иннӕ здонӕй кӕс уыди зӕронд, уырдӕм цын тынг бирӕ снарядтӕ чырхаудта уым. Мах куыстыл дӕр чидӕртӕ сӕмбӕлди, фӕлӕ в основном иннӕ здонӕймӕ. Стӕй куыд ӕрбабони, афтӕ нӕ адихтӕ кодтой группӕтыл ӕмӕ ма куыд бон кодта, афтӕ нӕ Тъбетмӕ, дам, Тъбетрыги, дам, Тъбетмӕ ӕрвыстой. Хӕцӕнгарзӕй сӕм цӕуӕд уый иу гранатӕхсӕн, иу пулемет ӕмӕ цалдӕр автоматы. Тъбеты хъӕуы схизӕнмӕ куы схӕццӕ сты, уӕд сӕ Бетъыр стӕвд ис ӕмӕ ахуыссыд. Чи зыдта ӕмӕ сӕм разӕй цы тох ӕнхъӕлмӕ каст, уый бирӕтӕн кӕй уыдзӕнис сӕ фӕстаг тох. Ӕрыгон лӕппу фидарӕй бамбӕрста, йӕ къухы кӕй нӕй фаг техникӕ знаджы ныхмӕ тох кӕнынӕн, ӕмӕ ма йӕ бон цы уыд, уый ӕрмӕстдӕр цӕфтӕн ӕххуыс кӕнын. Базындысты ма, куыддӕр афтӕ сразу нӕ машинӕтӕй фӕндагыл ӕдимӕ уый фехстой. Ӕд уже бамбӕрстон гуырдзиӕгтӕ. Машинӕ фехстой. Мӕ куыд Стививджы раскъӕрдта. Лади фехстытӕ кодта, Стив йӕ скъӕрдта ӕмӕ йӕ бынатмӕ иннӕ ӕрбаскъӕрдта. Мӕнӕ нӕ нӕ Бейтъер дӕр федтой мӕ Бейтъермӕ дӕр фехстой мӕ Бейтъеры раз бӕлас лӕууыди. Бӕлас уыди мӕ бӕласыл сымбӕлди мӕ бӕлас алыг кодта мӕ йӕ скъолкъатӕ Бейтъерыл сымбӕлдысты. Стӕй хӕдзӕртты рдӕм азылдтой сӕ пъускъатӕ ӕмӕ хӕдзӕрттӕй дӕр иу дыууӕ фехстой. Махмӕ куыд ӕрввахс сты, афтӕ рухсӕгад, зӕгъ, къӕбысталон, гранатометимӕ ӕмӕ йӕ иу цыппар фонджыхстӕй фӕкодта, фӕлӕ йын ницы йын арӕзта. Фӕрсырдыгӕй куы нӕ хсай, кӕнӕ йӕ гусеница, кӕнӕ йӕ башняйы бынмӕ нӕйдӕр цы защит не ницы арӕзта. Просто сымбӕлдимӕ афтӕ гыццыл лӕди, фӕлӕ та-иу дарддӕр рӕсыдимӕ. Се бамбӕрстам, ницы сараздзыстӕм, выстрелтӕ дӕр нӕм уыйас нал уыдимӕ. Цъус фӕстӕдӕр бахызтыстӕм ӕмӕ фӕдихтӕ стӕм уым фӕсте. Ӕз, Бежан Талан, мӕ хъустӕй Дисуслан фӕзиани дӕр рухсагӕт уым нӕ фӕзиани, фӕлӕ фӕстӕ. Мӕ фӕдихгонд стӕм, уӕдмӕ Къӕбысталан, Санахъоталани дӕр зӕуӕди, Мӕлдзыготӕй Суслан, идӕ иннӕтӕ зӕуӕг Джиотӕй Руин. Мӕ Одуначча мах разӕй цъус фӕстӕмӕ бахызтыстӕм. Афтӕ быдыры кодм, афтӕ цъус ахӕрдыгондимӕ, тъанкъайыл алӕууыд чи бадтимӕ комкоммӕ бацындысты мӕ цӕ амардтой Руин шӕфӕй ӕвзӕр уыди, тынг ӕвзӕр уыди, абоны бон дӕр нӕ уырны адӕймаг сты, йӕ сӕрӕнбон йӕ фӕлӕ тынг зынтӕй фервӕзти. Махӕй нӕ зыдтам, Брмастохӕм цыдӕр ссыди мӕ цъусгай-цъусгай махмӕ тынг ӕввахс нӕ уыдысты, мӕн афтӕ иу 8 метр, 10 метр афтӕ фӕндагыл прямо скъӕрынч стыр колонна, пехота, танкъатӕ, БТРтӕ. Мах афтӕ 10 метр ма цӕ цъусгай-цъусгай фӕстӕмӕ бырыдыстӕм, мах та фӕстӕдӕр бахызтыстӕм. Хӕмстӕр къутӕрты бын райдыстӕм. Хъӕрзын ныл хъуыст, фторокӕс-бокӕс кодтам ма иннӕтыл хъулон формӕ уыди, мӕнӕ зындысты кӕрдӕгӕй, фӕлӕ руины суыдтон сау формӕ лӕгимӕ. Бабырыдыстӕм ашы къутӕрты цурмӕ ӕмӕ уым къафе уыди, мӕ сылгоймӕгтӕ уыди, дыууӕ сылгоймаг къафемӕ. Нӕм уыдон ӕрбацыдысты мӕ ус сылгоймӕгтӕ ӕндӕр гуырдзиӕгтӕ цӕм бахызтысты мӕ, дам, джиу, дам, нӕ хъуамӕ амардтаид мӕ, дам, ӕй иннӕ нӕ бауагътаид. Ам сылгоймӕгтӕ, дам, сты мӕ цӕн уӕзмӕ тынг тарстӕй мах цурмӕ ӕрбацыдысты уыдон дӕр. Мах хъӕрзын куы сыхъуыстам ӕмӕ сӕ куы суыдтам, уый цӕм ызмӕлӕм бабырыдыстӕм. Мах афтӕ ӕнхъӕлдтам, зӕгъӕн, иу иннӕгӕй мӕ сау формӕйы зынди, фӕлӕ иннӕтӕ нӕ зындысты. Цӕм куы бабырыдыстӕм, уӕд мӕнӕ сыма барайыдысты афтӕ иу рядыл дысты Руин дыууӕ Къӕбысталамӕ Санахъоты Мӕлдзыгов Сосланмӕ цъус афтӕ сеткӕ ивӕзт уыди мӕ цъус ма схызти, хъуамӕ сеткӕйы сӕрты ныххызтаид мӕ уырдӕм мӕ уым мӕ фӕскъӕбутыл сымбӕлди мӕ йӕ сӕсгомырдӕг иуылдӕр пырх кодта. Мӕ фыццаг Руины ӕрбахастам. Сыран ӕрбынат кодтам нӕхӕдӕг уырдӕм. Сылгоймӕгтӕ дӕр уым уыдысты. Мӕ Сослан дӕр шӕфӕй йӕ фынджы фӕшӕф уымӕн нӕ. Фыццаг Руины ӕрбахастам, уымӕй ӕрывӕрдтам, стӕй цъусгай фӕстӕмӕ баздӕхтам ӕмӕ зиӕнтты дӕр уырдӕм ӕрбахастам. Ӕз сӕ сывӕллӕттӕн Алан ссыди мӕ стӕр уазик ӕрбакодта. Цӕ ууыл сӕвӕрдтам фыццаг Руимӕ Сослан ӕмӕ цӕ больницӕмӕ ластам. Стӕй фӕстӕмӕ куыстмӕ ӕрбацыдыстӕм ӕмӕ куыстӕй грузовик машинӕ кодтам ӕмӕ зиӕнтты ластам куыстмӕ. 9 августы Алим фехъуыста, йӕ командир Санахъоты Владлен уӕззау цӕф кӕй фӕцис, фӕлӕ кӕм ис, уырдӕм тӕссаг кӕй у бацӕуын. Алим бӕлвырдӕй нӕ зыдта, Владлен цы бынаты уыд, уый, фӕлӕ зыдта, завод Эмалпроводмӕ хӕстӕг кӕй ис. Уым цыд ахъаззаг тохтӕ, афтӕмӕй Алим бацыд машинӕйыл ӕмӕ иннӕ хӕстон ӕмбӕлттимӕ мӕлӕты дзӕмбытӕй ссыдта Владлены. Куысты нӕ слан кодтой Зданайы мидӕг, кӕдӕм Октябрьский уынгыл, дам, сысгӕрӕнчы. Расайхӕстам ма дежурка шурмак фӕсайхӕчӕг уыд Доця идӕр Бежан Таламат Бейтечи. Ӕн йӕ хъӕлӕсӕй базыдтон ӕмӕ мӕ дан Владик фӕсӕвид 12 школа шурмӕ дан нӕм исчи машинӕ хусмӕ расад. Рахстӕнттӕ мӕм куысты машинӕ ластан. Мӕнӕм геройвенгмӕ ӕрбахызтӕн, ӕгаззайвенг кугыцӕлӕн гулты ӕрбахызтӕн. Мӕ геройвенгыл стыр донджы сыди валиа гуырдзиӕгтӕ тамарашинӕйын труба тӕхсгӕ фӕкодтой лицӕстӕрмӕ, цӕмӕй дам подвӕлттӕ донӕй изаг кӕной, ма дам подвӕлттӕ ма бадой. Мӕнӕм телевиденийы сурӕввахс хъуыды кӕнын точно цъус дӕлдӕры дили ӕлдӕр танка джыссыгътой лӕппутӕ нӕхиӕттӕ. Цам 12 школа шурмӕ дам ма фӕсӕстӕм я точно дӕр нӕ зыдтой сранӕй 12 школа шурмӕ. Эмалпроводы завод кӕм и, уым фӕрӕтъатӕй цъус ахызтӕн ма мӕм Тимур уый Бежантӕй зӕгъӕг. Фӕстийӕ фӕхъӕр кодта мӕ цӕ федтон мӕ цӕм мидӕмӕ фӕрӕтъӕ мидӕмӕ бахызтӕн тынг ӕвзӕр сӕфтӕ уыди, бирӕ ӕхстытӕ уыди, уыцы туджы фараст нӕмыг уыди. Оба хуынчъытӕ бирӕ мӕ туг фӕсыди, мӕ ныффӕлурс и тынг афтӕ уже у. Мӕ сывӕрдтам мӕ больницӕмӕ акодтам ӕппындӕр лӕг дис кӕна уыдзӕн перестрелка ӕмӕ куыд нырма уырдӕм куыд ныххӕццӕ дӕн, мӕстӕй фӕстӕмӕ куыд. Фӕлӕ Хуыцау фӕрсы райвӕрстысты. Больницӕмӕ бакодтам, уым подвӕлттӕ адӕм ӕзаг, алыгъуызон сӕфтӕ, алыгъуызон. Мӕнӕ адӕмӕй 12 скъола сурӕй бирӕ сӕфтӕ сластой тынг. Алим ныртӕккӕ дӕр кусы милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды. Ӕвзонгад фыддугты хӕсты цӕхӕры бахсыст ӕмӕ фӕлтӕрддзинад, йӕ арӕхстдзинад ӕмӕ зонындзинӕдтӕ рӕдауӕй амоны ӕвзонг кусджытӕн. Алимӕн кӕд бирӕ ис хорзӕхтӕ, уӕддӕр иуыл стырдӕр хорзӕхыл нымайы йӕ уарзон Ирыстоны сӕрибардзинад. Ирон адӕмӕн та йӕ бафӕндыд рӕсугъд фидӕны фӕндиӕгтӕ зӕгъын. Кӕм бахъӕуы, уым мӕм бахӕс кӕнӕд. Мӕнӕ Ирыстоны пайда ӕрнӕд, мӕ Ирыстоны хорздзинад ӕмӕ кӕм фӕнды дарӕд. Лӕг йӕ фыдӕбоныл дӕр фӕсмон нӕ кӕны, уымӕн мӕ сӕрдджы размӕ молодой лӕппутӕ ӕрбасӕмбӕлд куыстмӕ. Сӕ бафӕрсынмӕ сӕлаздысӕм, ӕмӕ Василий 19 ахъуыды кӕнынц, ӕз дӕр куы рбастӕн, ӕз дӕр уыдысӕг хъӕлӕттӕн. Стӕй уже хсӕвӕрсы лӕгӕн йӕхицӕн дӕр сывӕллӕттӕ ис мӕ усы фыдӕбоныл уже лӕг хъуыды дӕр нал кӕны. Просто Ирышы молодежь разуыдуны молбохъа тохӕн фыдӕбон. Иннӕ мӕнӕ молодой лӕппутӕ кусы мӕ мӕн ӕфтӕр басыди. Мӕ ӕртӕмӕй фӕсте уже уынысту. Ӕндӕргъуызон уже. Ӕрбастӕфтӕ сывӕллонгондӕй мӕ уже ӕртӕмӕй фӕсте. Мон можно схонын боец уже ӕфтӕ. Хсынмӕ дӕр, афтӕ йӕхи дарынмӕ дӕр уже фендӕргъуызон дӕр и. Спорты дӕр, ахуыр дӕр мӕнӕ статьятӕ мигӕнӕнимӕ архайын. Можно зӕгъын, что есть бирӕ цыдӕртӕ, цӕмӕй адӕймаг размӕ Узӕдджын сывӕллӕттӕ куы вӕййын байдӕдта зарын бынтон ӕндӕрырдӕм фӕивын байдӕ. Ин уымӕ гӕсгӕ любой адӕймагӕн дӕр фыццаг йӕ сывӕллӕттӕ сты йӕ бинонтӕ. Лӕппу мӕ чызг, лӕппуйыл мын фарастассӕм, чызгыл та фондз азы. Сӕрдӕфтӕ чызг ӕмӕ ӕмбаргӕдзинад куыннӕ бинонты хсӕн дӕр, куысты хсӕн дӕр, уынг адӕмы хсӕн дӕр малкуы дарӕд, мӕмӕ гӕсгӕ ницы фыццаг ӕмбаргӕдзинад у мӕ, стӕй та уымӕй дарддӕр алцыдӕр. Афтӕ формӕ чидӕр уыдон фӕнды, цӕмӕйдӕр иттӕг нӕ фыдбылыз, уый сӕ хӕдзӕрттӕй куыд дзӕбӕхӕй рахизы, афтӕ фӕстӕмӕ дзӕбӕхӕй сӕ сывӕллӕттыл, сӕ бинонтыл сӕмбӕлой, сӕрфат сын Хуыцау ракӕнӕд. Алим амондджын у бинонты царды дӕр, йӕ дыууӕ кӕстӕры сты йӕхи фӕндиаг, уадз рӕзӕт сабыр арвы бын, бӕстӕ та афтӕ ӕрсабырӕд, цард йӕ гаччы афтӕ сбадӕд, ӕмӕ хӕцӕнгарз райсыны сӕр йӕхи дӕр ӕмӕ йӕ кӕстӕрты дӕр макуал бахъӕуӕд.